Okay, so today bong ôn private ngày nay mà chụp clear bị sai tại một đó, bà bong ôn che clear từng on ấy bong ôn ai long à rụp qua chụp từ riêng bò rồi để khiêm từ nia mong bong ôn bà bong ôn chấm hay nâng che nâng clear này, okay chẳng đang ta clear nâng bị dốt nâng vì miền ấy class bong ôn mà riêng chúng mình khiêm bát tại một đó đôiต่อtừ bạn. Okay, ពាក្យទី1គឺពាក្យ make ណា make the beds okay make the bed make ហ្នឹងប្រែថាធ្វើ bed ហ្នឹងក្រែអញ្ចឹងយើងមិនមែនប្រែថាធ្វើក្រែណាបងប្អូនយើងប្រែថារៀបចំក្រែដេកណារៀបចំក្រែគេងឬរៀបចំក្រែដេកណាអូខេឧទាហរណ៍ my mom makes the beds for me every night my mom makes the beds for me every night my mom makes the beds for me every night ប្រែថាម៉ាក់របស់ខ្ញុំនឹងរៀបចំក្រែគេងឲ្យខ្ញុំរៀងរាល់យប់ចា my mom នឹងម៉ាក់ makes the bed នឹងប្រែថារៀបចំក្រែគេង for me ឲ្យខ្ញុំ every night រៀងរាល់យប់អញ្ចឹង my mom makes the beds for me every night ម្ដាយរបស់ខ្ញុំនឹងរៀបចំក្រែគេងឲ្យខ្ញុំរៀងរាល់យប់អូខេមួយទៀតពាក្យ clear the table clear the table clear the table យើងប្រែថាសម្អាតតុឬក៏រៀបចំតុក៏បានដែរណា clear the table រៀបចំតុឬក៏សម្អាតតុអូខេឧទាហរណ៍ the students clear the table before studying the students clear the table before studying the students clear the table before studying យើងប្រែថាសិស្សានុសិស្សរៀបចំតុមុនពេលរៀនណា The students clear the table before studying សិស្សានុសិស្សរៀបចំតុមុនពេលរៀនមួយទៀតពាក្យ wash the dish wash the dish wash the dish នឹងប្រែថាលាងចានណា wash the dish លាងចានអូខេឧទាហរណ៍ after having dinner we wash the dishes after having dinner we wash the dishes ក្រោយពីញ៉ាំអាហារពេលល្ងាចយើងតែងតែលាងចានឬក៏សម្អាតចានលាងចានណា after having dinner we wash the dish ក្រោយពីញ៉ាំអាហារពេលល្ងាចយើងលាងចានមួយទៀតពាក្យ tell the truth tell the truth tell the truth ប្រែថាប្រាប់តាមត្រង់ឬក៏និយាយការពិត tell the truth ប្រាប់តាមត្រង់ឬក៏និយាយការពិតឧទាហរណ៍ I tell you the truth I've crashed on you អូខេអញ្ចឹង I tell you the truth I've crashed on you ខ្ញុំប្រាប់អ្នកតាមត្រង់ខ្ញុំលួចស្រឡាញ់អ្នកអញ្ចឹង I tell you the truth I've crashed on you ខ្ញុំប្រាប់អ្នកតាមត្រង់ខ្ញុំបានលួចស្រឡាញ់អ្នកអូខេមួយទៀត at the present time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  ប្រែថានៅពេលនេះ at the present time នៅពេលនេះអូខេឧទាហរណ៍ at the present time I don't have enough money at the present time I don't have enough money នៅពេលនេះខ្ញុំអត់មានលុយគ្រប់គ្រាន់ទេ I don't have enough money ខ្ញុំអត់ទាន់មានលុយគ្រប់គ្រាន់ទេ at the present time I don't have enough money នៅពេលនេះខ្ញុំអត់ទាន់មានលុយគ្រប់គ្រាន់នៅឡើយទេមួយទៀត the very boy the very boy the very boy ប្រែថាក្មេងនឹងតាមពិត very ប្រែថាណាស់ណា the very boy មិនប្រែថាក្មេងណាស់ទេប្រែថាក្មេងនឹងឯងណា the very boy ក្មេងនឹងឯងឧទាហរណ៍ the very boy stole my shoes the very boy stole my shoes the very boy stole my shoes ប្រែថាក្មេងនឹងឯងលួចស្បែកជើងខ្ញុំ stole my shoes លួចស្បែកជើងខ្ញុំ the very boy stole my shoes ក្មេងនឹងឯងលួចស្បែកជើងខ្ញុំមួយទៀត the very girl the very girl the very girl ប្រែថាក្មេងស្រីនឹងឯងណា the very girl ក្មេងស្រីនឹងឯងឧទាហរណ៍ the very girl is my own sister the very girl is my own sister
The very girl is my own sister ប្រែថាក្មេងស្រីនឹងឯងគឺជាប្អូនបង្កើតរបស់ខ្ញុំ my own sister ប្អូនស្រីក្មេងស្រីនឹងឯងគឺជាប្អូនបង្កើតរបស់ខ្ញុំអូខេអញ្ចឹងប៉ុណ្្នឹងចុះណាបងប្អូនជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតហើយកុំភ្លេចមើលវីដេអូនេះពីដើមរហូតដល់ចប់ដើម្បីទទួលបានមេរៀនថ្មីអរគុណបាយបាយ